Sa tiko saka na tikotiko vakaturaga na Cakonitabua, na nodra tikotiko na turaga na Tui Bua. Ni rawa saka niu mai ciqomi ena veikidavaki kei na veiqaraqaravi vakaturaga e kilai saka kina na nodatou dela ni vanua vakaturaga. Sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Sa vinaka saka vakalevu na lomare kei na yalore. Au nanuma meu kauti keda ki na veivakasama bibi ni noda veivakatorocaketaki ena dela ni vanua kei na iyaubula e wavoliti keda me vakataka na vagataki ni qele kei na vagataki ni iyaubula e waitui se na qoli. Ena Ministry ni Qoli e mai tavoca tokona tiko vakalevu na kena tauyavutaki na isoqosoqo ni dauqoli ena veitikotiko, veikorokoro kei na veiyasana ena noda Viti raraba. Na vakasama ni soqosoqo ni dauqoli e taurivaki sara ga mai na nodra bula na noda qase se na vakasama bibi ni solesolevaki. Okati saka kina na noda kumuni vata ena dua na umatamata, ena dua na inaki bibi ni cakacaka vata se na veivakatorocaketaki ni noda bula. Vakauasivi na noda tauyavutaka saka tiko na yavu ni bula ena veika vei ira na noda kawa ni mataka. E tiko saka e vica na vuna bibi ena kena tauyavutaki na isoqosoqo ni dauqoli. E matai na kena vaqaqacotaki saka tiko na veisemati vakavinaka vei keda na dauqoli kei na tabana ni qoliqoli ka vakarawarawataka tale ga na veiqaravi. E kena ikarua na kena vakarawarawataki na vakaleleci ni vuli, na iwalewale ni qoli vovou kei na veivakalevutaki ni kila ni vakadauqoli. E vakarawarawataka na nodra dau veiwaseitaka na itukutuku ni dauqoli ena loma ni soqosoqo kei ira na veisoqosoqo ni dauqoli tale ena veiyasai Viti. Dolavi saka tiko na veikatuba ni veivuke mai na matanitu, veimatanitu tani kei na veisoqosoqo ena taudaku ni matanitu se NGO me ra veivuke ki na veisoqosoqo ni dauqoli ena nodatou yasana. Na vukei saka tale ga na vakasobu kumuni ni tukutuku ni qoli me rawa ni vukea na vakatulewa ena loma ni matanitu kei na taudaku ni matanitu. Kena iotioti saka na kena vueti na bula ni rawa ni ka mai na rawa ka mai na dauqoli me sotava na bula ni veisiga. Ka sotava kina na veitavi eso na vuli, na vanua, lotu kei na matanitu. Da mai vakadinadinataka saka tiko nikua na kena sa mai soli e dua na veivuke ni matanitu ki na isoqosoqo ni dauqoli na Duavata Fishermen Association. Oqo e tauyavu saka ena vula ono sa oti, a kovuta saka tiko e va na tikina. Se ni kena ibalebale oqo ni na dua ga na waqa ena nodatou yasana o Bua ena vakatau saka tiko ena kena tauyavu na isoqosoqo ni qoliqoli, ena qai lako saka mai kina na veivuke ni matanitu me baleta na isoqosoqo ni qoliqoli e tauyavu. Oqo e kena imatai me baleti iratou na va na tikina ko ratou sa tauyavutaka na nodratou isoqosoqo ni qoliqoli. Na fiberglass oqo vata kei na dua na kena 75 na horsepower. Na isau saka ni veivuke oqo e rauta e 26,000. Ena mai vukei iratou na isoqosoqo ni dauqoli eratou sa tauyavu oti. Oqo e dua tale ga ni veisemati vinaka ni Duavata Fishermen Association kei na matanitu, kei na veivuke ni matanitu vei iratou na isoqosoqo ni qoliqoli sa mai tauyavu oti. Au gadreva tale ga me tukuna baleta so na vakatatabu e tiko baleta na vonu, na qolivi ni sasalu, na qolivi ni donu kei na kawakawa mai na Jiune ki na Sepiteba, kei na vanua vakatabui. Au kila ni matata tiko vei kedatou i Cakaudrove, Bua vata kei Macuata ni levu na nodatou vakatatabu. Au nanuma tale ga meu vakamatatataka ni vakatatabu e qaravi saka tiko oqo, e yavu saka tale ga mai na vakadidike e caka oti kei na kena sagai me ra maroroi na iyaubula me baleti ira na noda kawa ni mataka. Sa mai tu saka na turaga na Tui Bua. Tu saka na turaga ni vanua na Cakonitabua. Kei kemuni saka na lewe ni vanua. Mai dua saka tiko na noqu itavi, vakamacala saka ga na kena kau saka tiko mai na waqa vei iratou na isoqosoqo ni dauqoli ena va na tikina. Sa va saka ke levu.